Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın çok konuşulan görüntüsüyle devam ediyoruz. Uzun bir aradan sonra gecelerde görüntülenen Yalçın, Etiler'de bir mekan çıkışında aracında iki hanımefendiyle görüntülenmişti. Aracın içinde yer alan hanımefendilerin ön koltukta birlikte oturmaları dikkat çekmişti. Sergen Yalçın'ın Etiler dolmuşu olarak adlandırılan aracında bulunan ön koltuktaki hanımlardan birinin yaptığı paylaşım da öne çıktı. Sergen Yalçın'la birlikte çekilmiş bir fotoğraf paylaşan Özge Ertoz, gönderisine Sergenellam notunu düştü.